ben. 72 radši bil. A je, tam je 17,7. Vai, vai, vai. La vaniglia, dopo te do la vaniglia. Gostei daquele, mas aquele foi 4, né? 4,50. Esse valeria mais porque esse é mais... Aquele foi 4. Esse é mais raiz. Esse é mais raiz. Nossa, olha aqui, Dayla. Olha esses vidros. italiani. No, già, no. Hola, para comer, amigo. Pizza, pasta, pescado, parrilla, todo. Hola, buenas. Hi, how are you? How many people are you? Yo tengo varios. Nee, selber, wir haben ja lauter handbesticktes Zeug. Wir wissen nicht, wer das alles bestickt hat. Anca qua. Forse c'è appena in tutte le ultime cose. Guarda che hanno questa mostra dei tramezzini. Und ich kratze ja, da kommt nicht Eis drüber. Schuhe gekauft, damit die Steine nicht so wehtun. Mas eu acho que amanhã é só esse negócio de mais, mais, pra um lado, mais, pra outro. Laat jou niet in de steek. Nee. Maar je loopt gewoon naar binnen.